Can't really see us, can you? Alright, so kia ora! So hi, this is Olivia. She's going to help me do the next song. This is a song about, do you know what the song is about? Uh-huh. What is it about? Uh, Te Aroha. Oh no, it's not Te Aroha. This is a song about the weather. It's about Tāwhiri Mātea. Alright, now you're going to copy after me, aren't you? Are you ready? Uh-huh. Toru, wha. Ko ēnei ngā tohu o Tāwhirimātea, Ko ēnei ngā tohu o Tāwhirimātea, Whiti mai te rā, Whiti mai te rā, Pua māturuturu, Pua māturuturu, Ui rā, Ui rā, Pupuhi te hau, Pupuhi te hau, Ka puapua, Ka puapua, Huka papa, Huka papa, Ko ēnei ngā tohu o Tāwhirimātea, Ko ēnei ngā tohu o Tāwhirimātea. Hī! Hī! Ka pai, Louie.